Wah, ini yang terjadi guys. Fakta menarik tentang paus yang sudah meninggoy guys. Wah, paus yang kalau udah meninggoy akan mengamuk seperti ini karena gas yang terkumpul guys. Makanya itu peran hiu di sini sangat penting. Hiu akan memakan sampai akhirnya tenggelam guys karena sudah nggak ada gasnya. Paus yang akan tenggelam dan bangkainya akan terjun ke bawah, bakal dimakan sama krustasea seperti ini guys. Ada kepiting, udang dan gurita. Semuanya akan lepas dan semuanya akan hingga jadi tulang aja dan akan menghilang selama dekade. Wah, keren banget ya. Lagi